Sino lalimawak?
Habis nih. Sudah pulang Niko tuh Leka. Merah bibit terus tuh. Sudah Niko pulang. Awal lah dan main imar awal lah dan main. Pas sudah pulang Niko Leka aja. Bos lah.
Jadi dah. Berhenti kami sebanyak hargai. Istirahat sejenak guys, istirahat sejenak. Oh, kurang pidato lagi ini mama.